Tsala, o a gola, lefatshe le a fetoga, batho ba ba go dikanyeditseng ba fetoga. Mme se se raya dilo di le dintsi, segolobogolo se se raya gore jaaka o gola go raya gore o tshwanetse wa lebelela dilo ka tsela e e farologaneng. Se se raya gore dilo ka bontsi di a fetoga, mme le wena o tshwanetse wa amogela diphetogo tse di nnang teng. Diphetogo ke mo mogopolong wa gago, diphetogo ke mo mmeleng wa gago, diphetogo ke mo diemong di le dintsi tsa botshelo jwa gago, re balela le dikeletso le ditoro tsa gago. Ditoro di fetoga ka lebaka la gore tse dingwe di atlegile, tse dingwe ke tse e leng gore o tla tswelela o bona gore o tla fetoga jang le tsone. Mme tsala, ke batla go tlhalosetsa sengwe, gore fa o ntse o gola jaana go raya gore o tshwanetse wa ithuta go amogela diphetogo tse di tlang le kgolo. O tla iphitlhela nako tse dingwe e kete wa tsietsega e le gore ditoro le dikeletso tsa gago le mogopolo wa gago ga di ise di fetoge, mme tikologo yone e fetogile. Tlhaloganya gore go matshwanedi ka jalo gore o lwelele go fetoga le diemo. Se tlampurele ditoro tsa bongwana, se tlampurele ditoro tsa bonyana. Lebelela pele gore botshelo jaaka bo fetoga, wena o fetoga jang le bone. Se lebe tsa morago mme o di ikwatlhaele. Lebelela go ya pele gore mme mo go tsamayeng ga gago, gore fa o ntse o lebile dilo fa di fetoga, wena o fetoga jang le tsone. Maabanyane o ne o leba botshelo ka tsela ele, gompieno bo fetogile, dilo di fetogile, botshelo bo fetogile. Ipotse ka jalo gore fa dilo di fetogile jalo le kgolo e tlile, wena a o tla nna o ntse o lebile tsa bogologolo kgotsa o tla leba gore go ya pele go nna jang. Sengwe sa dilo tse e leng gore di dira gore botshelo bo nne thata ke gore re santse re tlampuretse tsa maloba. Sengwe se se dirang gore botshelo bo nne thata ke gore ga re batle go amogela diphetogo mo matshelong a rona. Ka jalo tsala, tota ga ke batle go bua gantsi, ga ke batle go boelela selo se le sengwe fela, ka re amogela diphetogo tse di tlang le kgolo. Malatsi ano mangwele ga a sa tlhole a kgona go itshwarelela jaaka pele, mokwatla ga o sa tlhole o bua puo e le nngwe fela le dinao, mme fela amogela diphetogo tseo, mme o bone gore fela jaaka di tla le wena o fetoga jang, gore o kgone go ikamogela le wena jaaka o ntse. Tsatsi le letsatsi diphetogo di nna teng, mme tlhe tsala, ke eletsa jang gore le wena mo botenteng jwa pelo ya gago, mo botenteng jwa mogopolo wa gago, go nne le yone phetogo eo e leng gore e go thusa go gatela pele. Dira ka tsotlhe, leba ka tsotlhe le ka tsotlhe gore o kgone go amogela diphetogo tse di tlang le kgolo. Tsala, kana ke bua le wena. Kgothatso tsa Setswana.